Dah pulang ya. Hujan. Ya, ya balik pulang. Hujan. Dalam. Iya, pakai payung. Loh, kok enggak mau? Padahal niku rodane kanan kiri pun kados ngaten. Mangga mangga. Kak, pinggir kak. Kakak, pelan-pelan ada sepeda motor. Nggih, ngetut ke. Sepedaan pundi Nadin? Oh, nggih. Hujan-hujan ah Bude. Yeay. Satunya yang tangan kiri megang payung, yang kanan megang setir. Kebalik. Tangan kiri. Ya, wes. Iya. Nggak kelihatan, Nona. Ya berarti harus istirahat. Iya, enggak apa-apa gitu, wes enggak apa-apa.